Ahantu ngaho kandi ukivyuka, jewe ngaho biriwe barankubita ejo mu gitondo, ejo mu gitondo barantegere, baranankubita no mw'ijoro barankubita, banyanga n'amafaranga yanje, ariko naguma wicaye ngaho n'ibikoti gusa n'ivyamwa bikunanira. We, ndakuraze mu gasho, ndakuraze mu gasho. Mbabarira. Ibyo usaragurika njejwe icyaha mu karere. Uri umuyobozi wo ngaho muri aka kazi? Ndi nyumba kumi. Ah, okay. Ibyo bibazo mfise mujejwe kubitura iwanje nkabikemura, ukazana ukandeza ugwama mu rugo rw'iwacu, iyo nzu kuyubaka waracaze itafari. Ese sinaguterereye n'ukuri muyobo, gusa nyumviza ikibazo cy'iwanje. Urazi ingene unciraguriye mu maso? Managura ibyo unciraguye, uvuga umenga ntimbwa yasaze. Reka hasi muyobo, ndaguhanagura. Mbwakazi. Muyobo, ndasabye iki? Urakayoboka wenyene, ukandeza ugwama mu rwaje. Eh, basi fukana. Fukama ahubwo, fukamisha umutwe, nce menye yuko wakosheje rero ushaka uhabwa imbabazi. Eh, Fukamisha umutwe. Ah, none Uzindeze ugwama mu rwaje. Reka noba niko ndasenga muyobo. Wicare kugora unyonga. Ah, okay. Hari ikibazo nyabaki? Uvuga mu ncamake, ucacagura, apana byo kumva ijambo kurindi. Yego muyobo. Ndaguha umunota umwe. Ok, urabona, ok, ndavuga sindahwa. Ok, urabona muyobozi, ejo mwijoro je nari ntashe, duhura n'umutipe arankubita, aranyambura. Burya rero anyambuye, aranyaka n'amafaranga yose nari ifise, aca aragenda. Burya kugenda nanjye navuze ati nitura nyumba kubi nk'uko ibibazo byacu abitora neza akaducira urubanza. Narinje kugira uyamunyankira mu mafaranga, je nawe kwivuza ntawe ushaka. Yakwivye ngahe? Ni 100,000 gusa. 100,000? Yego. Umuntu nkawe agendera 100,000 mw'ijoro nyene, ukagenda nyine uvyimba? Eh, ndakaza nuko amafaranga ni nayo. Uwayivye ninde? Na numupeta arahaba hajya, ah, gusa je ndamuzi. Niba umuzi, niwoza gukemura ikibazo wenyene utaje n'umuntu wakoranye ico kibazo. Reka We ndamuzana. Apana, reka ndamuzane. Vana ubwo bunono bwawe ngaha, ugende pole pole. Uba uzi yuko akwivye 100,000? Yego. Nkasanga uriko uranesha umwanya w'ubusa, ndakuraza mu gasho. Wowe uraronka ko ni na n'icatanu ngaho kugira wikubitire. Ntubona ko utanguye kuvuga neza nk'umugabo? Yebye. Subiramo iryo jambo neza, ndabyumva. Umwana kongeka ni 25. Ntubona ko utanguye kuza nk'umugabo? Eh. Ongera kandi iryo jambo kandi. Ah, ni 24. Uvuye kuri ibi nangahe? Eh, mvuye kuri 2, ndagushirako katirisi. Wowe uvuye kuri 25 ngaho ubu. Ah, okay, 3, reka ndamurabe, ndaguha 3. Koresha umwanya. Yego. Ugende utatukinye. Eh, reka ngende ndanya. Nyaruka jya ngaho, koresha umwanya. Nzoba shana akazi katagira rushwa. We bakwiba ugendera 100,000 nyene mw'ibarabara, ugendera 100,000 nyene ugara ugara. Muzane ndabacira urwo rubanza. Wewe kuko ntwari. Wewe ndibiki? None n'amakofe n'ukuntu. Ese muje gute? Eh? Uzi yakwiba? Eh, ni Subira inyuma kwanza gato. Subira inyuma muhagarare hanya ndabone neza. None muyo. Subira inyuma gatoya. Uko nuko bazana igisuma civye 100,000. None Zukubita ukubita nyene. Subira aho umva, subira inyuma kandi. None nje ni Okay, tugende muza zana nkuzanye igisuma, nkuzanye umenga ni umukwe. Ufatira mu muhogo. Zukubita nyene kugira nce urubanza, nzi nciye urubanza rungana gute, nciye urubanza rupimye ibiro bingahe. Ukazana igisuma ugifashe nk'umwana wawe. Zana ukubita. Ingo rero muzi. None wewe nibiki? None wewe Kubita neza. Muyobozi. Eh. Subira hajya. Muyobozi n'abaramuyobozi. Munyamafyo, munyamafyo. Subira hajya. Eh? Zana igisuma neza, tukoza igisuma. Nivyiki je wewe? Fata, fata, fata ico kirato. Eh? Eh. Fata nico kindi. Akira n'ibi. Fata niyo. Ukubite mu mutwe, ukubite ku nyoko. Are twaje muzane rero. Apana uzana igisuma nk'umwana wawe. Kubita neza. Ndubona rero. Ndubona rero. Ica ndonga. Uko nuko bazana igisuma. Apana kuzana igisuma kibembereza. Nakizanye neza nk'umupolisi. Yego. Muyobozi, jana na kimwe. Urakayobora uhenye cyangwa umuyobozi wawe, njye ndayobora ibisuma nkamba, ukajya ku mugabo nk'uyu ukamwenena ko gegegege ukamwakira. Muyobozi, je ntabwo tunaherukanye muyobozi. Je ndamubonye aho. Amafaranga ya nabona inyishuriza. Umva wakagabo, wewe kwanza ufise ikosa rimwe wakoshereje igihugu n'abanyagihugu bose. Gute muyobo? Nta kuntu wowe ufise ubutunzi nk'ubwo ukabwene nakuntu n'umubiri wawe ukagenda mw'ibarabara winenetse ku 100,000, kweri uzigene ubukene bwateye mu gihugu. Nari mvuye kwata kuri uri mikashi bimuyoborega. Jana na kimwe. None wagenda uyanikira ki mw'ibarabara? None uzi ko ibisuma bibaho Yaranyanze mu mvugo, yarankubise arasopa. Hari dari we. Okay, wagisuma. Byo mwijoro. Byagenze gute? Eh? Mwe. Je muyobozi, je Vuga neza, reka kujugumira, tangura A jusqu'à Z uko byagenze kugeza aho mwiwe. Jewe muyobozi, mbonye azafata muhira nkubita anye nanamenetse n'amagara, je nukuri nta na kimwe nzi muyobozi. Ahubwo Je wera kuri bibye byo mwijoro ukuntu wamunegereye ubona n'ivyuno munsi. Muyobozi, je ejo nari no muri Ese we ziba havuga umuntu umwe ndabaraza mu gasho rero ndetse agasho ngaho iwawe. Ni muyone kuri kwimana. Ayo heza. Ama rero jewe araza arankubita, aja nkubita inzira yose aha anye nanapfuye mu mugongo. Ndacyamwongera rega naraya. Je nta na kimwe nzi, ejo je nari mvuye no kw'ishuri, ubundi twigeze tunabonana jewe. Hari abanyeshuri bibi gisuma. Oya, nje nukuri ntabwo Uriko niba. uratugisha igihugu. Jewe mperuka kwiba 100, mama yaciye anturira, nukuri je si. Ibyo uvuga ngo wiga ntubona ko utukisha igihugu, ati uri umunyeshuri, hari umunyeshuri yiga. Jewe muyobozi, ntabwo uri, ntabwo je ni Urakayobora uhenye, reka ubusuma. Wumve ikiri ngaha rero, zana ivyo 100,000 vy'uyu mushinga nawe, kuko ntiyanyemereye icanje tuheze tubihejeje ubuzima bubandanye. Nawe uronke. Canke niba bikunda nyene uvuge ko bayivye tuyagabure ndakurikira. Muyobo n'ibintu. We guma hamwe none nyuma kuba avuze. Muyobozi, je nukuri kwimana, je nanga kubesha, nukuri ntabwo nje nigeze niba, nukuri Imana yoce nyica nukuri. Uri siriya kwivyo? Uya yanyivye uyu uromwibagira. Yo nukuri muyobozi, je Zana ntabwo mina amahera yanje. Zana amahera y'abandi ibyo utawiba. Muyobozi, je ntabwo. Urakayobora uhenye mutamwiba, urazi kesi nza. Nawe yari kuramudigadika. Urazi kesi muki mukiba igitsinye kubita. Muyobozi, je ntabwo nivye, nukuri muyobozi. Toka muri umupira ukiba nyine. Je ntabwo nivye muyobozi, Nasi, nukuri kwimana. Echo kopi. Yo. Nayo. Nakwikuturashiramwo tu mame ndayibika reka nzoya. Zana ndayibikije. Muyobozi, je muyobozi, nukuri nta mahera nivye jewe. Zana ndayibike. Kuva ejo muyobozi, je ntabwo je nivye muyobozi. Ntabwo wibye, ntabwo Nukuri wibye. muyobozi, je ntabwo. Ibirato ni byanjye. Ibi ni rwanje. Ibi ni ivy'iwanje. Ibi ni byanje. Ibi ni rwanje. Zana ndakwereke, zana nico kiwa ndakwereke. Mukiba iki kiri he? Zana muzamwiba kizane ngaha, mukaza mwiba. Turakwica. Murazi iki gihugu abacubatse mukaza mwiba gusa. None muyobo nivyo nje ukora bibi. Guma hamwe, mugume hamwe, mukaza mwiba gute? Kandi Oya muyobozi, nukuri muyobozi, je ntabwo. Asana dosubira nakwikuturashiramwo ayegere. Muyobozi, je ntabwo. Nta gihumbi ufise ngaha. Je nukuri muyobozi, je ntabwo. Narabe. Nta gihumbi ufise ngaha. Sindiko ndakubaza rero. Muyobozi, Ushaka bamfate yuko ndiko ndasaba. Muyobozi, je n'umunyeshuri. Ushaka bamfate yuko ndiko ndasaba rushwa. Ashikubita kubita. Nta gihumbi ufise ngaha. Oya nukuri rero. Yo. Yo. Hano urubadamu yosana yabitse muhira. Acha kusana zaza yazanye. Yo. We wa mugabo ko uyu uyimbwa ko kuva twayikubitiye itavuga hajya n'uko amubesha umugabo w'abandi. Je n'ubunyene. Bigakurira. Muyo. Urisira yuko ubyumviye neza nubwo iyumvire kwanza nibyo tuko turahotera umugabo w'abandi muyo twakubitiye twarusha, urisire ko ari we yayibye amahera yawe. Muyobo mbabarira nukuri kw'Imana. Sanze zari ndoto nariko ndarota. Mwijoro ryari rihise.